Prangsi Pini Nilitum Katsa Hampanga Songpen Pini laki ni pai isi pai acik lolo Suri inira ikora at home Ini August 1, 2023 Dak bolong komaji PHIB long Ge perang KMA non apor nilitum kedopon lalo Kasi pidap pinangan apor pen nilitum Katsa Hampanga Song gitu executive member tuman chetong si ke claim ke dam je puthak Karbiang long along ko pisi ilitum ke claim ke dam dun je puthak pinangan chingkrung chingsai lo labang so long ka chingkrung ke chingsai a mai long ni tum ka chetong Katsa claim rapet kong chun bang lang sina terom secretary hong terom lapen administrative kecepedu nai bangku joy rongpi asangho lapen ladak ni tum bang repet lo assembly Katsa assembly committee long pen youth akong chun bang Agustin Hanchu lapen hilitum long Lapuson kecipiduk nei nilitum pana ju phelo lakaduk kawe nilitum ke claim ke dam kecipiduk nei along sia nok de son alang litame ai litum long nang claim alang la ju phelo pupe alang le men kom hunchuk lapenan parta ladak bolong komaji lang pher constituency a committee a president hai Roelson Teron lapen kongchun bang George Inti dapen lang litum ladak a members doan alang litum pen labang so pinangan pedap nilitum baji kebra chitim mapor pen pinangan chingkrung chingsai chingwai la lasi pinangan itu ke chingkrung chingsai pen peteblong si non pothot nang litum perangke atumaphan nang ka chupha pen nang litum nang chitong duna tumhan aprangsi duan media klembang kubang phi atum aphan Katsa Hampanga Song pen nang letum phan kurbang tupi jolo lapen nang letum son suri nang letum makam mena kam cipikok si nilitum nang chohang nang chopha pen nang chitong dona pot nang letum phan itu ninga klong pen itu nang letum phan kardom pejo tonlok la sipini nilitum la executive meeting long kachirai pen upcoming ma ke wangji along ko PPC event PPC ni tu kecingwai pen ke claim pon jima labang so aputha ka phan kecingwai pen kachirai alam the nang letum media thengno pen rat karbi anglong sulangdo rat atum phan ta ke pachini pen je rat atum long kachirap chitu dun je phan ko PC ke claim ke dama labang so aputha abangke nilitum kon chunbang Katsa lembang khu rang sinateron alang lipensi nang letum media thengno pini militung kacingwai la pen ke claim ponji along kacirai alam thean nang le tumat hingno jai pu kusi non alang le pan bangsi la kadu ka ve alang le pathan pansi alang le pan RTP no choro par long ne ko ke hai non ni phana porna pe control ko la si pini bangso phirang ke mai long na chitong dun kapre ka a channel pen phirang ke dum han sitame karbia kardom pajurik lo kardom lasi patuda por phai ke penilitum bangso executive meeting along kachingwai on la pen non kache pare alam the bangela kuhelo resolution abang ni nang litum phan lam the nang here people the house resolved that the Katsa will stand and fight for the people of Karbi Anglong to claim their land rights, which is their constitutional rights under the 6 scheduled areas, and will urge the KAC authority, land and revenue, to distribute free land pata to every household. The Katsa will urge the authority to give free land patas of 10 bighas to every indigenous habitant who is the native to the land. The meeting resolved that the Katsa will look into various issues under Land and Revenue Department, and the Gulf Circular must be transparent regarding the fees charged
for applying new land pata so that the citizen is aware and no officer can cheat the poor and the downtrodden. The meeting resolved that the Katsa will stand with the job scam victims under Forest and Environment Department till the victims get justice. So point ke thoman sinilitum bang so chingwai ponet pen non kaceparai po nalang tiyan bangkela anhilo. Si labang so thak alang lipen je nilitum ke claim ke dam ponji alam the kacerai alam the jai ponlo la si nilitum labang so puthak ke chingwai ponang kok alam the la pu hello pipot ma kulutang te dia longle phelang hin piposi radapan arja pidunang pukacing wai nang kok alam thela hello longle alam ki karbiang long jutun e pleng on e tanglo lapen ilitum methang karbiang long pu ilitum phisar pusar pen kido ilitum sokarbia tumbang ke non ka ha inglong atok anu kido lapen especially ilitum langdam sinang border ke do karbia tu puana jir ke ding phi phu pen ke do ke chipido ke do laan ke chipaning ding ta no anta pota karbiang long council pen pota pipe kasi pota ke pipe dat pen non longle phelang hin karbiang long longle phelang long prung sei charbo sei lo la sinilitum katsa phang song pen kaching wai pen akimi council of hanta ke chirap dunji la pen methang karbia khe je arjuding klui pen methang a hem arid bhiti pulo hem ka chuki ma dimanta so karbietum pota chilong lela lasi non longle ahin council pen je midu ka chipinangji rada tu midu ka chipinangji hala midu ki pinangji bangke latum chingwai si pinangan ki pinangji aphaya bangke ador pe batlo lasi nilitum katsa hamphang asong pen ki pu ke jongdam bangke karbiang long along le phelang methang long ri long pat chirai kom nangji pulotang te ilitum ladak ke do karbia tuma phan ilitum phi sarpen hai phi pu pen ilitum ke do dim anta nilitum ka chinia teng pete no anta potavi sita ladak aku pangbar dame ilitum karbia tu mentune penke doa di methanga khe along ri podi mangke methanga tum bangke apotai patave sita me ha bihar pen rajasthan pen ke bang konane afghanistan pen ke bang pathan ta ho konane marori mane bihari tumbang ka hatunga don tin ta medi pota bangke long et kulodang te itu makar bi fan pipot lo pota piune det ladake isi ilitum kamon thidam hanukrung pen karbiang long arada tum kamon thi pen itum ladake chiklem nangje bangke non setame lapuson hello pinangan isi nongno son mandet thai tanilitum niye pondet po ahok alam nilitum kebok pon thap lapu kalidat thai nanglitum kado weda chini lapen media court im da chini non isi pangbara lam lo baka pangbara lam lo ahok alam lo non pini pinap ang bong non kahuri sei alam the bangke longle phelangai hina bangke council pen lapuson hello je nane solar project konane solar project lapen ihin da thu bangke litum meghalaya border along le alam lapen ladak litum karbiang long pen ladak hojai long karbi ahoy alam lapen kai mat ki judun ege pleng e suluk sodak dover Nagaland la pen karbiang long adu ya hoy along le ala la si mathadam pe me pulutang te jong si ke cheng non ke ningkan ko an lo ne council nang chari et tang lo ningkan trok si ke par tang lo bondi ningkan trok si ke par tang lo te ke cheng ahut karbia tum ki ja leader tumbang mesen kamatha kengding ingcholim posonte doan methang border ke do akar bi tum phan an lapet inglong atok anu remote areas kiduk det akar biat toma phana mega ve no ve kar biat tom phan methang long le phelang humpurtia bang
isi evidence bolo ba ini tuma phan lake ituma hatiar pota bangke pota le pietang posonte pini ke Karbi Anglong pen ho jai aduya hoi chichini ne pujok loje po nile tungka ma thada ma teng le pute ke cheng ho pen Karbi Anglong district Nanglong lo tang pu pen Meghalaya la pen Karbi Anglong abordara long akar bi ke do hadak do ana tuma phan medi pota council pen piet posonte aduya hoi ko dak lo ne puchi pujok loje po Karbi Anglong la pen Nagaland border long tala son thak haladak border ke dua Karbi atuma phan injing sura lake tum along ri long pat long le phelang kerai ko ma tum lo pu mathara hatum phanta pota aprang pen pidet tangte isudet council pen isudet asonte pini rak Nagaland la pen itung Karbi Anglong a border ko dak lo ne a border no anta chichini nelang pujok loji polo asi council apha nile tum ka chuningri bange council anong ke jola pukali hitame council tum ke the kere tum chaide si ke charilo even secretary tum ladak secretary anke Karbi Anglong autonomous council secretary tum anke ECS ke mana tum saide ECS atum saide hek ser reset ke thek pimi